Panchi rang am ol mi, jat rang aw zai mi, society rang aw rung mi, MYA le MDRC. Mol 50 rkhol tin ka kön, chang anang naw tin ka kön, arting mi, ardopui mi, awkhap mi, artukpui mi, thamak kan ta, aw rung mi, MYA le MDRC. Hamukwang nin ro lun tak a hang rhoi, ro chu khan aw zanga, Sutugongrai khomi under Killa RD block sunga ta, Ramsing Molsom rang ung that tinin ro a rhoi. Ana phak at nin, ama organ dot nin, amitchi khrek nin, chanek him nin ung that khanung. Bazar ei si a tak, bazar kan ta ei kir, sum a kan je ei om le keypad mobile ei om khom, feng ngur chu, ung that tui long kan ung pai tinin ro a rhoi. Hamusinin, MY le MDRC chu, ha ro rang hoi nin, Sutugongrai kho kan, ha Ramsing Molsom indong kan, sinin, ngo visit, ro dik tak rang rang ta sinin, justice tha tak manpui rang ta sinin, ung rting, ung rtho, MY le MDRC. Ro ril kan ei rhoi chu, Ramsing Molsom thirok chu, i ngan postmortem ngai rtho maka, police kan khom inform tho ma ngai a. Voik zong ngan ung va hal tak tinin ro a rhoi. Hamusinin ha, hi Ramsing Molsom murder case chu, khanin mo, khangan mo, case close chang tia tinin hi tam ka mipui ngai hai ruak ta. I mai tinung, MY le MDRC chu, strict action la rang ta sinin rthoka. Police kan khom hi report ang pe ta. Visit kan aw si ngai chu, MDRC Kanchikau Pu Danticharan Molsom, MYA Vice President Pu Jabin Molsom, MYA AGS Pu Sanggi Mohan Molsom, MYA Finance Secretary Pu Manlai Bahadur Molsom, khanung Makosra Cluster kan ta Pu Bhagosran Molsom. Jayan Ram, Maiser News. Avni hi mana ta Sanibar lai. Hina kan Sutugongrai kan ha, te na kan khat ta ei Molsom. Hi khomingan, khanung chu arming tak ha Ramsing Molsom. Hi ngai hi a in mi ngai a nau ngai chang. A khomi ngai khomi chang. Mata sinin, avni kei hong na, a hong ngai chu, Molsom Dofarai Committee, MDRC, khanung chu Molsom Youth Association, na kan Vice President, khanung AGS a om matang a hang tot mak khom, hang tot chenang. Khanung chu cluster tang ta khom hong chenang. Khanung chu kei master nu khom hong chenang matang. Her. I tho mak aw se chang mak bai na. Motor siknin hi Ramsing Molsom hi hina kan hong nin kei hoi chu, manusu ja om ta ko chang, mi ngai le khom army sin, khanung chu a tin ka hina kan ung nei ring mak chang maka. Khit ngai ung nei chang, ring ngai hi khei ung sang ngai aw chang a. Ring suk tak ko nin hi jan da kar sung kan hi, a ta kang hi a tum chang aw tha da om chang a, je ei rhoi kan la ei mu kan chu. A tu khom chenang, hi khomi ngai thawai sung reng ta siknin, police investigation te mi tho thei khai ma ngai. Je khom chang se mo ei rwak thei hama central team nin ha rwak la chang a tia. Motor siknin hi hina kan a hai om ngai hi khua sak ngai khom chenang. A dang a dang teng nang lung mi pek lo ka ta nin, chi teng ta, a dang a dang teng ta, rwak chang lo ka ta nin, ei si rei kol khomi le tin ka rngai nin. A thi mi te ei thi ngan tak, rngai nin nang hai om hi kei nom a. Motor siknin ei ni, Molsom ngai te, ei om na er lak to siknin. Nang na a juk nang na hang pan chelap khan. A tu social media khan kei mu. Kei sukpui ngai a rang mo khan ang no chang ai ti hi rokal. Kei na matak pik khom kei hong a chang a. Kei na matak pik ka ti khom chenang te. Nang ni rang nang na kei ma ol to siknin hi mo hi kei hing tung a chang. Ama to siknin ei Molsom pumpui ngai khom chenang. Ang ni rang i pe lo mai nei mak khom chenang. Ang ni bak ka ti lo ang sung dai se tinin hi group riming nin kei hong to a chang. Motor siknin hin a dang. Hi ma kuang tharo. Ang tung ma ang to siknin. ei Pa ei Pathien kan chuong na ma chai pui ei tia. Je ei nang kon hi, police tieng maw, a dang a dang je ana ei nang kon hi, na chang ang tawh sik nen. Mipui kip ka ngai hi, dawl aw chang kip ka ngai ang hi, nang na ki u aw chang, ang ni rang hi, ang na manil na mani, thei nang ka hir ta, thei, chibai ta.